Talofa lava, o tatou tala fou o lenei taeao. Tala tomua. Ua aloaia nei le filifilia o le sui tauva o le Vaega Faaupufai o le FAST, le Afioga Tuiapu'a Fuatogiletoa, e avea ma sui faipule o Safata numera 2. O lea faaiuga, na faamaonia le Poloaiga o le Faiga Palota na sainia le Ao o le Malo, Afioga Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, i le aso 13 o lenei masina, e tusa ai ma le Tulafono Faiga Palota 2019. O le faamaoniga o mulimulitai le manumalo tuia i le faiga palota laitiiti na tea nei i le aso 10 o Iulai, lea na ia maua ai palota e 820, ae 551 palota a Leleua Suataga Aso o le Tutoatasi, ma le 106 palota a Toleafoa Losalia Sagalala Niumata o le Tamaitai Tutoatasi. Nisi o tala. Ua toe faaalia popolega i le lē lava o nisi o fualaau i le falemai tele i Motootua, ma ua aafia ai gasegase o lo o faalagolago i togafitiga mai le falemai. O nisi o gasegase ua faailoa mai, ua le mafai ona maua nisi o vailaau na faatonuina e fomai ma isi fualaau e pei o Panadols, ma ua mafua ai ona latou faatau mai fualaau i fale talavai tumaoti e faaauau ai a latou togafitiga. O le tulaga ua avea ma luitau mo nisi o aiga, ona o le tau o vailaau i fafo atu o le falemai e fai lava sina taugata, aemaise i latou o lo o manaomia togafitiga masani. O lo o faatalitali pea se faamatalaga mai le Matagaluega o Soifua Maloloina e faamanino ai le tulaga o le sapalai o fualaau ma ni gaoioiga o lo o faia e foaia ai lenei faafitauli. O lo o agai pea i luma le talanoaga i le va o Samoa ma Niu Sila e uiga i le toe faatulagaina o le faiga o vaetamaina i le va o atunuu e lua. O lea mataupu na talanoaina i le fonotaga a sui Matagaluega o Faamasinoga a Samoa ma Niu Sila ina ua iloiloina teuteuga o le Tulafono Vaetamaina le Malo o Niu Sila. O le taunuuga o nei suiga, ua taofia le tumau i le faagasologa o le talosaga mo vaetama mai Samoa agai atu i Niu Sila, seia maea le faamaopoopoina o faiga fou. Ua faailoa le Ofisa Sili o le Matagaluega o Faamasinoga ma le faafoeina o mataupu tau faamasinoga i Samoa. O lo o i ai le faamoemoe e sainia se maliega aloaia i le va o atunuu e lua, a o le i maea le tausaga nei. A maea loa le maliega, ua faamoemoe e toe tatala ai le avanoa mo le toe faagasoloina o le talosaga vaetama i le va o Samoa ma Niu Sila. Tala mulimuli, ua toe faamanatuina le malosi o le faiga uo i le va o Samoa ma Farani i le faamanatuina o le aso faamalo o Farani, po o le Bastille Day i Samoa nei. O le faamoemoe na faia i le Taumeasina Island Resort, ma sa faamanatu ai le silia i le 50 tausaga o sootaga faale-Malo i le va o Malo e lua. Na faailoa le taua o le galulue faatasi ma mataupu e aofia ai le puipuiga o le siosiomaga, suiga o le tau, tapenaga mo faalavelave faalenatura, ma le atinae gafataulimaina o le Pasefika. Na faafetaia le Sui Palemia, Mulipola Anarosa Ale Molioo i le lagolago tumau a le Amepasa o Farani i Samoa nei, ma faailoa le taua o lenei faiga paaga mo le lumanai o Samoa ma le Pasefika. O le tatou tala fou na o lenei taeao, manuia le aso.